ya Kisii County League bwase timu ya Mayaka FC waminante ne timu ya Geturi Fc ritkorigoro ase chinsemo chiria chia Nyaore grounds bwase timu ya Mayaka FC yanyoreto buibwe chigoli sana nemo ansenye akwenya libagali gochikosoria ase gosori yomo elio bara chikosoria ne timu ya Mosora FC chitimu echibere ni gochira chigosikania ase okwerige libagali gochikosoa ase ligi ya Nyanza Regional League egati ye timu ya Mayaka FC na Geturi FC aho yarengeiga Njia ile ile mate. Sasa ball kimbia.